Hello? Yeah, how far? Okay. Now, iPhone now. Is it 250,000? Okay, sir. Okay, sir. Yeah, I'll tell my area. Okay, sir. I connect the key. No. Leave back so that we go quick. Okay. Once we run, come back. Okay. Okay, now I'll be saying that they go transfer them. Okay, sir. Thank you, sir. Yeah. Thank you, Father. Thank you, sir. Thank you. We don't have. Let me be honest. Check this. Go back to put up. Yeah. I think I do. You go collect one sim. One sim. I go collect one sim and one phone. Ha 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 ha